Ingaba uthini umoya wembongi? Okanye ingaba ivakalelwa njani imbongi? Lowo ngumbuzo oxhaphake kakhulu xa siphendula imibongo. Mhlambe ukhe uzibuze ukuba yintoni uvakalelo lwembongi okanye yintoni ithoni yembongi. Phambi kokuba siphendule lo mbuzo, qinisekisa into yokuba ucofa ulike nosubscribe, uzibophelele uze uthande ikhasi lethu. Lonto iyalinceda elikhasi into yokuba likhule, sifikelele nakubanye abantu abaliqela. Mandizibulisele kwakhona kuni maAfrika amahle. Ndinamkele kwikhasi lethu elithi Funda Rhoqo. Namhlanje ndifuna sithethe ngethoni yembongi okanye lanto sithi luvakalelo lwembongi. Yintoni ithoni? Le yimo yomphefumlo wembongi okanye umoya wembongi. Yimpendulo kumbuzo othi ingaba imbongi ivakalelwa njani xa ibonga? Ingaba ichulumancile okanye idakumbile? Ingaba iyancoma okanye iyenyelisa? Okanye mhlambi ingaba iyathuthuzela okanye iyashumayela? Okanye iyaphoxisa okanye inomsindo? Njalo njalo. Kodwa ke kambe akho amaxesha apho imbongi iqala ibonge yonwabile ize ithi iqukumbela ibe sele idakumbile. Kwimeko ezinjalo, umoya wembongi okanye imo yomphefumlo wembongi okanye ithoni yembongi ichazwa njengembolombini. Omnye umuntu uzazibuza ukuba siyibona njani ithoni okanye uvakalelo lwembongi? Siyazi njani ukuba yonwabile okanye siyazi njani ukuba idakumbile? Ubungqina bendlela evakalelwa ngayo imbongi bufihlwe kulwimi elusebenzisayo. Lulo kaloku olutyhila ulonwabo lwayo, unqongophalo lwayo, impoxo yayo, ukuncoma kwayo, njalo njalo. Umzekelo, xa imbongi isebenzisa ulwimi olurhabaxa nolugadlelayo, loo nto ityhila ukuba inxunguphele okanye inomsindo okanye iyenyelisa okanye iyaphoxisa. Kodwa ukuba ulwimi lwembongi luthambile kwaye isebenzisa amagama amnandi, loo nto yalatha ukuba yonwabile, iyancoma, yanelisekile. Inako ngaxalimbi ukulusebenzisa ulwimi olucengayo nolumbambazelayo apho kusube ithundeza, ithuthuzela okanye ishumayela. Leyo ibiyinkcazelo yethoni okanye uvakalelo lwembongi. Uluphathelwe ngumfundisi-ntsapho wakho omthandayo. Masidibane kwixa elizayo. Enkosi.